Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja kemp 5 or mazé ze ekkán hefzohána meçi foriyóre báñgi giyé goi. Toi bout zon hefzohánar maiyafua mara giyé. Zaga híyanor mazé alhamdulillah añí hosto bisto gorí hané tané añsúriyóre honó rohom di zaiyóre cúndor gorí saiyóre aiccí. Toi bout zone 20 zon moijjé, 15 zon moijjé, endilla hoór. Kintu añí zaiyóre ze zagagán báñgi, hefzohánagan báñgi giyé goi, zaga híyanor facé ekdom ekkán góror mazé giyí, hé góror uggúa maiyafua. Hefzohána híyanor mazé foittó, maiyafua íba 12 bosór, 13 bosór óibo, ettór uggúa maiyafua. Íbattú fusár goijjí dé, hefzohánar mazé zerfua hozon accíl. Zerfua íbaye hoódde, hefzohánar mazé fuain beggín accíl dé 150 zon, 150 moto fuain accíl, háfez accíl dé háñt zon. Yáni háfez accíl háñt zon, sáttiri accíl dé 150 zon. Toi maiyafua híbaye hoódde hé onuzayi, zerfua íbattú fusár goijjí dé, hozon moijjé fusár goijjí bari íbaye hoódde, háñt zon already mara giyé, Allah taráre jonnot nosib gorouk, ar sair zon ahoto óiye, duk faiyé beci, tará ehón haspatalor mazé asé en hoór. Honó háfeza, tarár ustad ziín accíl, ustad uggúa dú no more, en hoiyé. Hefzohánar zerfua íba, e hefzohánar zerfua íbattú fusár goijjí, e hóborgán hoiyé. Tóile añár héyal onuzayi e hóborgán añáttu sóiyi dóilla lager. Acá gorí onorá beggíne buzít faijjón, onorá beggíne zará duk faiyé tarálla dua goríban, zará mara giyé tará jonnot, Allah jonnot nosib goríban, onorá beggíne dua goríban. Ebong e zóror obostár mazé endilla bibinno zagar mazé añárar kempot madrasa, mosjid ókkol asé. Allah zate beggúnore hefazot gorí raké, beggún zate nirapottar sáte táki fare. Onorá beggúne añárar Rohingya manúic beggún cántit táki faribálla, zór, bicthi, haindá báñgot ei musibotottún Allah hefazot goríbálla onorá beggúne dilottú dua goríba, fañs wokto nomaz foribá, dua goríba buli acá gorí. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.